Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ mvuhˇ haw hk'aw ha lehˬ ve bon hkawˇ Laˇ huˍ awˬ hkawˇ tawˆ kuiˬ chi htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ yehˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ g'a ve pa taw, ha lehˬ jaˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, nawˬ hui teˇ shawˉ le le kiˬ jaˇ kanˉ maˇ jaˇ ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ a yehˇ te leh hk'a dehꞈ na laˇ chehˇ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ shawˉ le le te laˬ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ, aˉ nyiˇ shawˉ ngaˬ hui teˇ geh g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ taˉ ve Liꞈ hpu taw teˇ hpaˍ htaꞈ a ciˉ hk'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, aˉ nyiˇ shawˉ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, paw sha ve chaw luˬ paˍ teˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve yoˬ. Paw sha ve chaw luˬ paˍ chi teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ htaꞈ chaw luˬ paˍ-oˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chaw luˬ paˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, miˬguiˬ chi hpoˆ lo mawˇ jeˬ shaw hpoˆ ve ceh tiˉ shiˍ leh, shawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo paw sha tuˬ maˇ te ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chaw luˬ paˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o hk'e, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chaw luˬ paˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve chi awˬ, G'uiˬsha lehˬ co ha ve awˬ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ yawˇ maˇ shiˍ ve pa taw, yawˇ dawˇ ve aˇ, ngaˬ hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ leh awˬ hk'e, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo shaw hpoˆ taˍ ve pa taw, caˬ ciˇ yehˬ uiˍ jaˇ ve pa taw, moˬ chaweh g'a chehˇ hehˉ tehꞈ yawˇ chi hk'e te dawˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Chaw luˬ paˍ-oˬ, yaꞈ puiˉ nawˬ ve co ha htaꞈ ngaˬ yuˬ hk'awꞈ tuˬ yoˬ. Nawˬ shaw hpoˆ taˍ ve awˬ ceuˬ a shu htaꞈ teh taˉ piˇ tuˬ le tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve yoˬ le, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, paw nyi shiˍ leh suh ve awˬ nyi maˇ shiˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o, suh ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ htaˆ gaˬ la tuˬ le naˍ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ ve mawˇ jeˬ maˇ k'oˆ, hpu shi maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui paw sha ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui cawˬ taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ leh, yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo te tuˬ, shu htaꞈ ga piˇ taˇ piˇ tuˬ, chi hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ ngaˬ hui g'a te ve yoˬ. Ngaˬ hui chi hk'e te htaˇ, ngaˬ hui ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo shaw hpoˆ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo paw sha ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ, aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ taˉ ve yoˬ le. Caˇ leh ngaˬ hui yaꞈ shawˉ teˇ geh g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve, Luˉkaꞈ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 13, kaˇ naˉ ehˉ 6 te leh 9 le. Choˬ kaˬ lo awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve maˉ nawˆ cehˬ awˬ lawn tawˇ pa haˉ Yeˍsuˆ te maˍ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui chi teˇ hkui teˇ geh g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ-a veuˬ. Choˬ kaˬ lo chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ tawˇ pa haˉ te maˍ leh k'oˆ ve, Chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve a pehˉ meuˇ hko awˬ hk'aw lo ti taˍ ve maˉ nawˆ cehˬ teˇ cehˬ cawˬ ve yoˬ. Maˉ nawˆ cehˬ oˇ ve htaꞈ yawˇ awˬ shiˍ ca nyi la ve htawˇ maˇ mawˬ. Hk'e te leh, hko haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ htaꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve, Shehˆ hk'awꞈ hk'a gaˬ maˉ nawˆ cehˬ chi htaꞈ ngaˬ awˬ shiˍ ca nyi la ve htawˇ maˇ mawˬ. Awˬ cehˬ chi htaꞈ htu baˬ loˬ. Aˬ htoꞈ ma te miˬguiˬ htaꞈ chehˇ kuiˬ hk'e le te piˇ ve le tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hko haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, chi teˇ hkui teh taˍ piˇ sheˍ. Awˬ hkuiˉ puiˍ lo ngaˬ hk'a caw zuhˇ duˇ sheˍ leh hkuiˇ keu piˇ-a shaˍ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ shiˍ nawꞈ la ve k'o, daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ la ve k'o, nawˬ htu baˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve maˉ nawˆ cehˬ ve awˬ lawn tawˇ pa haˉ htaꞈ yehˇ leh maˍ piˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo chaw teˇ hpaˍ hpaˍ laˬ leh, jawˇmawˇ Piˉlaꞈ lehˬ Gaˍliˍlehˇ chaw teˇ hpaˍ ve awˬ suhˍ leh yawˇ hui tanˇ chehˇ ve ceuˇ caˬ ve awˬ suhˍ htaꞈ hkawꞈ daꞈ ve awˬ lawn Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˇ na piˇ ve, Gaˍliˍlehˇ chaw oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, chi hk'e g'a hkanˍ ve pa taw, Gaˍliˍlehˇ chaw hk'a peu-eˬ ve aꞈ kehˉ yawˇ hui venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve pa taw, yawˇ hui chi hk'e g'a hkanˍ ve yoˬ tehꞈ nawˬ hui dawˇ ve laˇ. Chi hk'e maˇ heˆ mehˍ. Chi hk'oˆ kaꞈ, Shiˉloꞈ hk'aˆ hk'aw lo mvuh ve yehˬ teˇ yehˬ paˍ-e leh awˬ hk'e, chaw 1000 g'aˇ htaꞈ paˍ teˍ leh suh ve chi awˬ hk'e, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw lo chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ venˇbaˆ uiˍ ve pa taw, yawˇ hui chi hk'e g'a hkanˍ leh suh ve tehꞈ nawˬ hui dawˇ ve laˇ. Maˇ heˆ mehˍ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ, nawˬ hui leh venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ ve yoˬ law k'o, nawˬ hui hk'a peu-eˬ htawˇ kaꞈ yawˇ hui hk'a shuˍ shuˍ luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ chi hk'e k'oˆ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve maˇ nawˆ cehˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, tawˇ pa haˉ te leh yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ suhˉ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, laiˉ pawˆ k'o G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ shuˍ ve le tehꞈ k'oˆ leh, suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ leh tehˆ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Yeˍraˍmiˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 17, kaˇ naˉ ehˉ 7 te leh 8 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ g'aˇ va ve chaw htaꞈ ngaˬ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Chaw oˇ hk'e ve teˇ g'aˇ lehˬ, iˉ kaˆ lawˬ paˇ lo yeˬ chehˇ ve suhˆ cehˬ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ cha hk'aˬ ma chiˇ ve htawˇ yawˇ maˇ dawˇ haˍ. Yawˇ ve awˬ hpaꞈ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˉ lehˬ cawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve kaꞈ yawˇ maˇ dawˇ haˍ. Awˬ yanˇ cawˇ cawˇ awˬ shiˍ nawꞈ la chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, Chiˇ mvuh liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 1 ehˉ 3 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Yawˇ lehˬ, iˉ kaˆ lawˬ paˇ lo yeˬ chehˇ ve suhˆ cehˬ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ leh, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ awˬ shiˍ nawꞈ la chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, maˇ nawꞈ cehˬ ve awˬ lawn htaꞈ yehˇ leh, nawˬ ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la tuˬ, daꞈ ve shaˉ hkiˆ cawˬ la tuˬ chi a yeˇ hk'aˬ ma uiˍ ve le tehꞈ k'oˆ leh, choˬ kaˬ lo nawˬ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nyi sheˍ, choˬ kaˬ lo maˇ nawꞈ cehˬ chi ve teˇ cehˬ chi awˬ hk'e hk'aˬ hk'e ve maˇ nawꞈ cehˬ hpehꞈ ve le. Awˬ shiˍ nawꞈ leh awˬ shehˍ hpaˇ g'a caˇ tuˬ awˬ pon awˬ shehˍ hpaˇ yeunˇ hkanˍ leh yawˇ htaꞈ shehˆ hk'awꞈ hk'a gaˬ teh taˍ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ nawꞈ cehˬ chi teˇ cehˬ lehˬ, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ pon awˬ shiˍ maˇ nawꞈ laˇ. Awˬ shehˍ hpaˇ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ maˇ nawꞈ cehˬ hkuiˉ peuˬ lo k'ai leh maˇ nawꞈ shiˍ g'a caˇ tuˬ ca e ve htawˇ kaꞈ, awˬ shiˍ ca maˇ mawˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ shehˍ hpaˇ nyi ma luˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ nyi ma zuhˆ jaˇ leh yawˇ k'oˆ ve, Htuˆ baˆ loˬ. Chi hk'e awˬ shiˍ maˇ nawꞈ puiˉ puiˉ ve maˇ nawꞈ cehˬ tehꞈ kaꞈ aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le. Haˆ htuˆ baˆ, miˬguiˬ peuˬ ve ceh yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, hko haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ htaꞈ chi hk'e tawˇ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ehˉ 9 awˬ hk'aw lo, iˉ kaˆ tuˍ paˍ Yoˇhanˬ yawˇ tawˆ la leh bon maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ, yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ leh maˍ ve le. Choˬ kaˬ lo chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Chi beuꞈ kaꞈ suhˆ cehˬ awˬ hkuiˉ peuˬ lo ceˇ ceˇ teh taˍ peuˬ. Hk'e te leh, daꞈ ve awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve awˬ cehˬ teˇ cehˬ le le htaꞈ htu baˬ leh aˬ miˍ awˬ hk'aw lo baˬ keu ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu chi nyiˇ shehˆ taw htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi, teˇ ha pa aꞈ kehˉ teˇ ha pa, teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ uiˍ la daꞈ la leh, yawˇ awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la tuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, choˬ kaˬ lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ peuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ pa, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ maˇ nawꞈ la, daꞈ ve shaˉ hkiˆ maˇ cawˬ, teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ, ngaˇ hk'awꞈ 10 hk'awꞈ kaꞈ hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ ve yoˬ law k'o, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'e maˇ nawꞈ cehˬ chi teˇ cehˬ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve suhˆ cehˬ awˬ bon maˇ cawˬ leh awˬ shiˍ maˇ nawꞈ la puiˉ, daꞈ ve shaˉ hkiˆ maˇ cawˬ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha suhˉ jehˬ leh htu baˬ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la leh, G'uiˬsha htawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ awˬ nu maˇ maˇ nawꞈ la tuˬ, daꞈ ve shaˉ hkiˆ cawˬ tuˬ, co caˇ leh te cawˇ ve yoˬ tehꞈ, chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te htaˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ le. Venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a dawˇ hpfuhˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ htaˇ awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la g'a ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ yoˬ law k'o hk'e, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve tehꞈ k'oˆ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ na maˇ g'a law. A shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ maˇ dawˇ hpfuhˆ hpfuhˆ-ehˍ te leh Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ la ve chi hk'e ve chaw cawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e, Yeˍsuˆ htaꞈ kaꞈ yonˍ ve, te chehˇ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ yawˇ baˬ maˇ taˍ sheˉ lai leh awˬ hk'e, Yeˍsuˆ htaꞈ kaꞈ yonˍ-a, venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ te-a shaˍ k'oˆ leh, chi hk'e te a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw cawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'e ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ law k'o hk'e, venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ sheˍ ve yoˬ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ awˬ to leh awˬ hk'e G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ yonˍ-a ve htawˇ kaꞈ, a venˇbaˆ chi htaꞈ ngaˬ sheˉ lai jaˇ k'oˆ ma neˬ baˬ maˇ taˍ sheˍ k'oˆ leh, nawˬ g'aꞈ te chehˇ sheˍ ve yoˬ law k'o, nawˬ venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ sheˍ. Nawˬ chi hk'e maˇ dawˇ hpfuhˆ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la maˇ g'a ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la maˇ g'a, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la leh daꞈ ve shaˉ hkiˉ hk'a dehꞈ cawˬ cawˇ ve yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ehˉ 22 te leh 23 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Choˬ kaˬ lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ la ve teˇ hpaˍ lehˬ, haꞈ pehnˇ ve, ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve, ha k'aˉ ve, shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te ve, ka tiꞈ yeˬ ve, nyi ma nuˇ nehˬ ve leh a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'aˇ puiˉ ve chi teˇ hpaˍ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 15 ehˉ 8 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la ve pa taw, ngaˬ Awˬ pa awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a leh, nawˬ hui htawˇ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve htaꞈ shu g'a mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi maˇ la biˇ la chehˇ-aw laˇ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ k'oˆ daꞈ ve shaˉ hkiˆ cawˬ leh, chaw yaˇ hui nawˬ htaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a chehˇ-aw laˇ. Nawˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ shu mawˬ chehˇ-aw laˇ. Maˇ heˆ leh, ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chi maw maw gaˬ ve htawˇ kaꞈ, awˬ shiˍ chi teˇ hpaˍ ngaˬ awˬ hk'aw lo maˇ nawꞈ la sheˍ k'oˆ maˇ neˬ tehꞈ, chi hk'e nawˬ dawˇ g'a ve yoˬ law k'o, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, nawˬ awˬ to hk'a dehꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi cawˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ htaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ dawˇ hpfuhˆ-aw laˇ. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ hpfuhˆ baˬ taˉ-aw laˇ. Nawˬ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ baˬ taˉ peuˬ ve yoˬ law k'o, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawˬ awˬ hk'aw lo shaˍ te shaˍ nawꞈ maˇ la leh, G'uiˬsha kaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ, chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Caˉ leh Yeˍsuˆ tawˇ pa haˉ te taˍ ve Liꞈ hpu awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ tuˬ hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ sheˍ le tehꞈ k'oˆ k'o, hko shehˍ hpaˇ chi teˇ g'aˇ yawˇ ti taˍ ve maˉ nawˆ cehˬ hkuiˉ puiˍ lo k'ai leh, awˬ shiˍ awˬ nu g'a caˇ tuˬ yawˇ ca cai ve htawˇ kaꞈ, yawˇ ca maˇ mawˬ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ nyi ma zuhˆ jaˇ leh hko haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Shehˆ hk'awꞈ hk'a gaˬ maˉ nawˆ cehˬ chi htaꞈ ngaˬ awˬ shiˍ ca nyi la ve htawˇ maˇ mawˬ. Awˬ cehˬ chi htaꞈ htu baˬ-oꞈ tehꞈ kaꞈ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Miˬguiˬ hk'e le shoˆ baˬ taˍ ve ceh yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ hko haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Hko haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ yawˇ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, chi teˇ hk'awꞈ teh taˍ piˇ sheˍ. Awˬ hkuiˉ puiˍ lo ngaˬ hk'a caw zuhˇ duˇ sheˍ leh hkuiˇ hk'a dehꞈ keu piˇ-a shaˍ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ shiˍ nawꞈ la ve k'o daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ la ve yoˬ k'o, htu baˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e lawˬ hkawˉ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, choˬ kaˬ lo ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ hk'oˆ lo uˉ peunˍ leh sheh k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, hko haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ chi hpaˇ yawˇ te ve hk'a shuˍ shuˍ nawˬ ngaˬ hui htawˇ te cawˇ ve yoˬ. Hko haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ chi teˇ g'aˇ yawˇ maˉ nawˆ cehˬ chi teˇ cehˬ awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ yawˇ hk'aˬ hk'e te piˇ ve le. Yawˇ k'oˆ ve, Hk'a caw zuhˇ duˇ sheˍ hk'awꞈ nawˉ, awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ miˬ hkuiˇ hk'a dehꞈ keu piˇ-a shaˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te ve htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ g'a maˍ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ ve maˇ k'oˆ, awˬ g'aˇ piˇ ve maˇ k'oˆ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e miˬguiˬ hk'a dehꞈ k'aˍ hpfuhˆ leh awˬ hk'e iˉ kaˆ hk'a dehꞈ pfuhˍ leh hkuiˇ keu piˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e te htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ la ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi htaꞈ pa taw nawˬ awˬ to G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ maˍ ve sheˆ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, shu htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ sheh k'ai ve maˇ k'oˆ, nawˬ hk'aˬ hk'e ceh te chehˇ-aw le. Yaꞈ shawˉ daꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi cawˇ ve yoˬ. Miˬ hkuiˇ hk'a dehꞈ keu piˇ chehˇ-aw laˇ. Jeꞈ hk'a dehꞈ k'aˍ hpfuhˆ piˇ chehˇ-aw laˇ. Nawˬ leh maˇ te sheˍ ve yoˬ law k'o, yaꞈ shawˉ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ cawˇ ve yoˬ tehꞈ, chi hk'e teˇ g'aˇ le le htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ teˇ ceuˬ g'a k'awꞈ mawˬ sheˍ ve chi awˬ hk'e, maˉ nawˆ cehˬ chi htaꞈ htu baˬ loˬ tehꞈ awˬ shehˍ hpaˇ hko haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hko haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Jawˇmawˇ-oˬ, chi teˇ hk'awꞈ taˇ htu baˬ sheˍ, a ciˉ tehˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hk'a caw zuhˇ duˇ leh awˬ hk'e miˬ hkuiˇ hk'a dehꞈ keu piˇ-a shaˍ tehꞈ k'oˆ leh, lawˬ hkawˉ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Maˉ nawˆ cehˬ htaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ maˇ g'a htu baˬ tuˬ, hko haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ chi teˇ g'aˇ lawˬ hkawˉ piˇ ve hk'e, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui yawˬ hawˉ paˍ hpehꞈ ve G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon g'a lawˬ ve yoˬ tehꞈ, chi hk'e henˇ yuˬ tuˬ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shawˉ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ to hk'a dehꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi sheˍ. Hko haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ chi teˇ g'aˇ maˉ nawˆ cehˬ chi maˇ g'a htu baˬ tuˬ, hko shehˍ hpaˇ htaꞈ lawˬ hkawˉ ve hk'e nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon lawˬ hkawˉ chehˇ-aw laˇ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon nawˬ ngaˬ hui lawˬ hkawˉ chehˇ-aw laˇ. Maˇ g'a te sheˍ ve yoˬ law k'o le, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ te k'ai veuˬ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ chi ma-e ceh piˇ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chi teˇ hkui teˇ geh bon lawˬ-a shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, bon uiˍ jaˇ. Nawˬ lehˬ miˬguiˬ chi hk'oˆ lo chaw ceuˬ chi ma ve awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ chiˇ maˇ baˬ leh, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ leh nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ dawˇ law ve teˇ maˬ lehˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ awˬ nu g'aˇ hteꞈ nawꞈ la leh, daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ cawˬ leh, ngaˬ hui htaꞈ pa taw nawˬ ve awˬ meh htaꞈ shu chiˇ uiˍ chiˇ mvuh leh, ngaˬ hui htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ yoˬ tehꞈ shu g'a mawˬ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ leh ga laˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, chi htaꞈ pa taw yaꞈ shawˉ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo bon lawˬ chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ yoˬ law k'o, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui htawˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ awˬ nu g'aˇ hteꞈ k'awꞈ nawꞈ la puiˉ tuˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htehˍ piˇ lawˇ piˇ sheˍ. Chi hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, hko haꞈ shaˉ paˍ chi teˇ g'aˇ, maˇ nawˆ cehˬ chi teˇ cehˬ awˬ shiˍ g'aˇ hteꞈ nawꞈ la tuˬ, miˬguiˬ hk'a dehꞈ duˇ hpfuhˆ leh hkuiˇ hk'a dehꞈ keu piˇ ve hk'e, ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ puiˉ tuˬ nawˬ ga laˇ sheˍ. Chi hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ shawˉ nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo nawˬ geh laˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ co co naꞈ piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ.